On est le lundi 6 octobre 2025 et il est procédé à des enrochements cuisants pour faire des caches pour nos salmonidés. Comme on peut voir, à peine en action. Le directeur de la fédération en la pêche qui procède aux emplacements de ces rochers. Mais je te ferai le chef pour demain. Et lui, il peut te le faire. Oh. Oui. Tu... Ouais, mais tu me le donnes tout à l'heure. Voilà. Ça fait 84 euros. Il faut chercher ce qu'on demain matin. Demain matin, tu t'en vas. La poste, là. Oui, la poste. Qui est marqué? Alain Bourret, c'est marqué là. Bon, c'est tout un journée, ça. Oui, oui, oui. Mais justement, il te le prépare. Hein. Il devrait vous dire là-dessus. Dans les endroits profonds, là, tu mets des cailloux. Oui, oui. Et ça fait quoi? Ça fait quoi? Ça fait des caches. Des caches. Parce qu'il n'y a pas de cache, c'est d'enrochement. C'est-à-dire que c'est plat. Ça ne va pas se cacher. Ils vont pas tarder à arriver. Ils commencent à arriver là. Ça bille aussi. Oui, les migrateurs, oui. Pour maintenant, il y a des sédentaires. Hein. Il y a qui ont commencé à comprendre et initier ici. Voilà, c'est pour les tout le monde. Ah ouais, ouais. Je sais pas pourquoi ils l'ont monté cette oiseau. Parce qu'il y a rien, il y a rien. On n'en avait pas à l'époque. Ah ouais, ça, et on peut les prix, c'est pas l'usine. Ils sont protégés, il y a des dérogations.
se va a ricorrere il pignatello che ha le colline che ne ha cacciato e ne può fare più di mais il y en a un, c'est le qui est passé là. C'est bien et parce que c'est des passagers, ils ont des amis qui sont dedans et on a démoli un petit passagers parce qu'il y avait des microbes et il y avait ça et des morceaux qui pouvaient rentrer. Donc on a mis des bus calés là. Il a équipé les gens, acheté des cigarettes par terre. On a foutu le voyage à moi. Et alors le mec il arrive avec... Voilà, on est le lundi 6 octobre. Je suis en présence du président de la PPMA de Haute-Vallée de l'Aude, qui est M. Bourrel-Alain, qui va nous expliquer ce qu'on est en train de faire. Oui, bonjour à tous, bonjour les pêcheurs. Voilà, nous sommes ici sur le secteur de la PPMA de Limoux, qui commence d'Espéraza, qui arrive jusqu'à Limoux. Et ce secteur maintenant va être aménagé en cache, comme vous voyez derrière, avec des caches à poissons, des enrochements et des nouveaux caches pour permettre à la truite autochtone de pouvoir se développer et se cacher pour que l'avenir, on puisse avoir encore de la truite autochtone sur notre secteur. Pourquoi on fait ça? Parce que maintenant les titillages d'eau sont tellement basses, on est sur la roche-mer, la roche plate, il n'y a plus de cache pour poissons, que ce soit dans les rives ou sur les berges, même au milieu. C'est pour ça qu'on implante, on n'implante pas, on pose des cailloux à des endroits bien spécifiques pour pouvoir faire des caches et des mouvements d'eau pour qu'il y ait renouvellement d'eau et cache pour poissons. Voilà ce qu'on fait ici. Et je pense que c'est le dernier bastion parce que ça a commencé par Atsat, Quillan, Campagne, et demain ça sera Espéraza et on finira à Luc-sur-Aude. Voilà pourquoi on fait ça. Et l'installation de le département de l'Aude. Mais maintenant, on est en train de faire les premiers cailloux d'implantation. Et là, toute la journée, ça va se faire. Il va y avoir 15 points qui vont être faits en cache en béton et 17 points en cache en port de cailloux. Voilà ce que nous faisons sur notre secteur. Comme vous pouvez constater, l'eau n'est pas belle parce que nous avons une problématique sur les guettes, une conduite toute forcée de l'ADF qui nous porte l'urgence. Et ça fait presque 8 mois que l'eau est trouble. Et voilà, malheureusement, on arrive aux périodes de frais et l'eau est trouble, chargée de sédiments et ça va calquer les seules frayères que nous allons avoir sur notre département. Voilà, je vous remercie à tous et en espérant que ces caches porteront leurs fruits dans l'avenir. Les enrochements qu'on continue sur Luc-sur-Aude. Ah oui.
là aussi, c'est marqué là. On passe là. C'est là qu'il y a eu un accident. Et les pompiers, ils ont remonté le mec avec une missile, il y avait le sang, le pompier. Ouais, ça descend comme ça, puis